Swari. Ah, Swari. Ye kathi sisiyageza. Sengisiyageza Swari, ngikhathele shu. Ye hayi udadewenu anti. Ukhona yini vele ngizalala khonapho. Umedema anti yena nje ujayele ukuhlala ekhona. Ye. But uphumile uthi ngisale ngimlungisela okuyitipori kwakhe lokhu sokuxega lapha yabona. Ye. So hayi ungageza, I'm sure uqeda ukugeza uyabe sebuyile. Hayi kuhle Swari. Hayi ngithi ke ngizithele Swari wami. Ah okay, Spari. Spari, Spari. Dawini, bathi ulungisele. Kuyini okulungisayo kuthiwa Ngikhona ngeke? sisi. Ah! Ngikhona dadewethu. Ukhona? Ngikhona sisi. Kwenzakalani phakathi kwakho nomdawini? Ngikhona mntamama. Ngithi kwenzakalani phakathi kwakho nomdawini? Hayi akulalutho sisi. Hayi phela umdawini ukulungisile la. Wena vele uze ufike ungangitshelanga ukuthi yena uvelanga. Ufike nini vele? Hayi ngifike nje awukabi isikhathi eside sisi. Wafikela ukugeza? Ukuthi njengoba ngikhathele sisi. Kwenzakalani? Yini into yenza lo mnawa manje? Ngikhathele sisi ngathi Bengifuna ngizithela umtshengisa ukuthi isepa nxa ugeza ifakwa ngaphi. Umtshengisa isepha ugeza uthi uthi mina ngisithuta mina bengakubona ukuthi ulunguzile. Sithathe. Yazi isepa iyatshelela iwele ngapha Ah esikhaleni. wena uyathanda ukudlala ngami. Hayi. Uyathanda ukudlala ngami. Zana. Khanyela. Ah yazi uyathanda ukudlala ngami. Kajayelanga lapha lo Uyathanda isepa. ukudlala ngami. Uyakwazi isepa, uyakwazi isepa ihlala ngaphi Sibari? Isepha yakwazi uhlala ngaphi? Sibari. Wena uzuthi uyamlungisa indaba ongamtshelanga edlula lapha nxa ukuthi bedlula mbubu ukhona mbubu unga siyageza. Afterthought phela. Esedlule ngacabanga ukuthi ngakwazi ukuthi isepa injani. Ihlala ngaphi ngithi Ungakhulumi injani. la akakuzwa lokuthi ukhona Uyafuna masengibuza la. awutholanga wena ngithi ukuthi ngimnyenyezele ngimtshele ukuthi isepa Usuphakathi sibona usuphakathi la Hayi, ulokhu ulungisile. Waye ungakhuluma uphandle ukuthi No relation. isepha beka so. Do you know what? No relationship can prosper without trust. Ngithi Trust- waye ungakhuluma uphandle. Kanti problem wena ucabangani? Yazi ngikuthembile. Indaba yesepa leyi. Uyazi ngikuthembile. Ah, wena. Uyazi ngikuthembile. Indaba yesepa uyakwazi ukuthi isepa ifaka uyayifaka phansi lapha ingene ngaphi igqumukela pha uyageza ngani? Umuntu ediniwe. So wena umsebenzi wakho ukuthi abantu abageza uyazobalunguza ubatshele ngesepha ubalunguzile. Umsebenzi wakho lo. Mina ngafunda into ethiwa yi-etiquette, how to look after your visitors. Umele umuntu lo simphathe kuhle ayisikho. Ulamanga. Ah. Ulamanga. Ulamanga. Isikolo ngihlala Yini into ofuna ukuyenza lo ngihlala mnawa wena? kutshela kunento ethiwa i-hospitality. You take care of your visitors. I-hospitality Umuntu yakho, ovakatshile. yona leyo ukuthi Mina ngithi ulungise ngimtshele umnawami. ukuthi isepa ifakwa ngaphi nxa ugeza. Wena kazitshelele isepa ingene Vele lapha. ngihlale ngikubona Ngithe wena nxa isepa ifika. ayikazi. Ngithe wena isepa akwazi ubona Ngithi itshelele. ngihlala ngubona nxa ifika Lalela la. sijali khulumani. Wena isepa ayikazitsheleli. Isepha itshelela ngaphi? Hayi, ngiyabuza, ngiyabuza, ayikazitsheleli. Itoilet yethu uyakwazi ukuthi injani? Sukhohliwe namhla. Wena. Anti yabona into yenza vele.